Taparadeva rohado pikirata Maret de Mahita. Marhiti-hiti guarni debata ama, dohok guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohok guarni todi porbadia na tua palangi dohok tanoon. Amen. Mangasahot debata, say hamonangat do ulahonota, ngot maho ale parhinaloan, tarsungkul maahu di buha siang hari, pujiok kumaho di tonga-tongan yaka bangso ali Tuhan, edehonok kumaho di tonga-tongan yaka marga. Haleluya. Ale Tuhan debata amanami na di Banua Gidjang. Sailehomma tuhami rohana tugu nabadia pikiran nadinggan do rohana ringgas pasauton ulau nadinggan salehod dame tuhami asa sonang hami mangulu di bagasan pangudingin
Saya marsigatung tuhatam mahami, maradop hon saluhut musunami. Saya ramoti jala pargugui mahami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Imas ada Samuel 12 ayat 24. Asal dihabiari hamu Jehovah, jala diului hamu ibana di bagasan hasitongan, sian nasa rohamuna, ai ida hamuma gudang nai, nong binahenna tuhamu. Ido sahapna, atong rak mangido gugu mahita tu debata. Debata saya pergugui nanglau nabar tu batik mi. Amin.
terima dosata martangiang mahita. Ale debata nami, nama rasiroha jalan abadia. Amanami marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus. Manang pigahali hami rotu jolom, huhilala hami rikot do asini roham, disalut hami halak pardosa. Alani ido ubahen nahu paserep hami diri nami sadariod di jolom, jalahu parhatopot hami, tung najut do hami manibil sian akka dalamu nabadia, songot biru-biru nalilu. Say unang pabali hami siya jolom, alani dosa nami aydang di halomon roham hamatian yakka pardosa. Alay hamubaw ni rohana dolomo ni roham, asa mangulu, se sama saluhut hagadihon nami, dohot pangalaw siyon nami, merhiti-hiti pangulu nami, nasasaday, anakmu Tuhan Yesus Kristus. Say pahot maasi ni roham dihami, merhiti-hiti panidangion dot hagugon ni toddi porbadia, asa tarapul situtu rohanami majuho, asa patun tigor jala daulat hami marpangalaho, bahen hasangapun di kuarmu nabadiai. Amen. Baga-baga di debata, taringot tuha sesani dosa. Molotung adong manang ise namar dosa, adong do pangudyata diamai, ima Tuhan Yesus Kristus na tigor rohai, jala ibadah do pardingganan taringot tu dosata, alai dada holan taringot tu dosata, do taringot tu dosa ni saluhut portibion, hasangapom ma di debata na digicang. Tangihon hamuma hata di debata turpuk epistel di minggu pewaluhon dung Trinitatisun tersurat di Heber 10 sada ayat 21 ayat 10 onom. Hinorhon ni hapur siaud do mangului si Abraham
dung di jo bukas tutano si jalonna bahe tiatianan saud do ibana bukas so adong diboto si topo tanna. Ay di paima do huta na marujahan na hot na pinatdeat jalan na pinauli ni debata. Di baheni tu budosian na sasadai nang mate dohonon nasa torop ni bintang di langit, nasa gudang ni rihi di topi laut, nasa dapot bilangan. Marhide-hide padok nasida si songoni di tariasson pajalahi do nasida di persabuluan. Alena duminggat do di halungutun nasida iman na di banu agijangi di baheni dang di hailau debata nasida naulu do ibana guaron debata nasida ainunga di pauli di nasida sada huta ido sahana martua do akan tumangihon hatani debata jala nau piopsa. Amin. Tidak koma hapur siautai songon nahina tidak kon didongata sahapur siau di sadok portibion rak mahita madok hapur sia di debata Jehovah hido ama parguguna suatu dosan natu mopala dotan hapur sia di Yesus Kristus anak di debata Jehovah nasasari imana tinubun si Maria na gabi-gabi satu di porbadia adora sahabat hidup tuhatana tu mau na berlit di bangun silatus nama terpajal do ibana di hau pinorsila na tua tu banuturu dung ditanam na mulak mangulu di hari patuluan na manai tu surgo lau hundur tu siamun debata Jehovah amanai parguna suatu dosani di simai bana pe mangulu halak na mangulu do namat
Au porsea di todi porbadia. Dalam sana huria nabadi. Huria atau dot hasesani dosa. Dot dihatai naman. Mulak mangulu dosot daing diharap nong mati. Dot dianguluan na sudah. Amin. Hurian itu hata kamang dota makenang, tabi gema titing namasa, dohok nanaing si pamasaon, di tonga-tonga ni huriata, Minggu tanggal 10 Agustus tahun 2025. Titing namaragam, naparjulu, goarni minggu. Goarni minggu ta sadarion ima minggu pawaluhon dung Trinitatis. Topik minggu, sainol noldo mata ni Jahuba, tuaka na makabiari ibana. Guarni minggu naneng ro, ima minggu pasiahon dung Trinitatis. Napaduahon parmingguon lansia. Di hari minggu sadarion, di patupa huriata do parmingguon lansia, di lingkungan Moria Lubat Jurjur. Niuluhon ni inang padita adi ayu sepano simorakir SSI Teol. Dohot amang situabe Lubat Tobing masuk pukul 10 wit. Na patuluhon pasahat tohonan hapad di tahun. Di hari minggu sadarion di patupa huriata HKBP do ulaon pasahat tohonan hapad di tahun. Tu 20 halak calo padita di gereja ton. Niuluhon ni opuye porus HKBP padita Dr. Victor Tinabunan MST. Ulau ni dipatupa di parmingguan pukul 10 wit. Hina suhuton ni huria HKBP Resort Palembang. Na paupaton ulaun nabadia. Nah di hari Selasa tanggal 5 Agustus tahun 2025 di patupa huriata do ulaun nabadia tu ruas ni huriata na di bagasan parsahiton ima opu irma boru aritonang dohot pitu halak keluarga nasida sian lingkungan nomensen 2 napalimahon paborhaton dohot pangojakonon ni Diakones HKBP Resort Piaraja. Di hari Minggu tanggal 17 Agustus tahun 2025, patupaon ni huriata distrik 2 Selidung do, ulaun paborhaton inang Diakones Tama Sihotang, sian huriata tu inganan pakobasion ne baru, imagabe ibu asrama di sekolah tinggi Diakones. Duksipul parmingguan pukul 10.30 wit. Patupaon ni huriata do ulaun ramatama. Nani dohotan ni parhalado doho keluarga. Punguan ama. Ina. Naposobulung. Punguan kor ina lingkungan Judika. Pungua kor lingkungan Efesus. Guru sekolah minggu. Dohot 2 halak perwakilan. Sian ganup lingkungan. Maringanan di gedung sekolah minggu. Na paunopon pesta gotilon. Di hari Minggu tanggal 24 Agustus tahun 2025, patupaon ni huriata do pesta gotilon. Songo dalata makamuliatehon dengga basa ni debata. Songonoma partording ni ulauni. Poin A, patupota masa hali parmingguon. Dohot akayana kota sekolah minggu masuk pukul sia 30 wit. Poi B rak marsi pangano do hita diulauni laos patupaon ni sekolah minggu do hiburan makalason pesta gotiloni. Poi C tabua ma aka parbue na taula songon dalata madok mauleate di pangaramotion ni debata di sude aka ulota.
Pasahaton ni huriata do tuhita amplot pesta gotilon. Na pinasahan ni situa lingkungan tuhita ganuk keluarga. Laos mabuan silua do parhalado ni huriata. Dohot sude punguan kategorial parkor. Dohot lingkungan di tonga-tonga ni huriata. Poit de napatu bege hokor di ulau pesta gotiloni ima sikola minggu. Ina gabungan, ina Glory, ina Selasa, ina Deborah, doho ina Kamis. Punguan ama Emmanuel, punguan ama Maranatha, dohot NHKBP. Napa pituhon, PHD ama gabungan, ama Huria, dohot sude punguan kor ama. Dari Selasa tanggal 12 Agustus tahun 2025. Di Patupa Huriata do PHD ama gabungan, ama Huria, dohot sude punguan kor ama. Maringanat di gedung sekolah minggu, masuk pukul 10 sia 30. Pinangido matu sude aka ama nadong di tonga-tonga ni Huriataon, asa madohoti ulau ni. Napawaluhon inganan partangyangan lingkungan. Di hari Rabu tanggal 10 Agustus tahun 2025. Lingkungan Piaraja di bagas ni keluarga Amang S Luban Batu. Inang Boru Lubat Tobing. Bapak Frans di Piaraja. Lingkungan Bethesda di bagas ni keluarga Boru Lubat Tobing. Oppu Olive di Huta Sumur. Lingkungan Bajar Pohan di Impres, di bagas ni keluarga C Situmeang, Inang Boru Simorakir di SD Impres. Lingkungan Dolok Sinai, di bagas ni keluarga S Lubat Tobing, Inang E Boru Huta Barat, Bapak Baga di Jalan Sisingamang Raja, samping Bank BNI. Dari Kamis tanggal 10 Agustus tahun 2025, lingkungan Judika di bagas ni keluarga D Simajutak, Inang Boru Lubat Tobing Bapak Rio di Huta Bagidda Huta Bagasan. Lingkungan Sion di bagas ni keluarga Bapak Marpel Simanukalit, Inang Boru Sinabela di Huta Pacuran. Lingkungan Nomesesada di bagas ni keluarga Mama Jonathan Boru Huta Hayan di Said ni Huta Bagasan. Lingkungan Nomensen 2 di bagas ni keluarga Bapak Ruth Lubat Tobing, Inang Boru Tabunan di Said ni Huta Luban Julu. Lingkungan Horeb di bagas ni keluarga P Simajutak, Inang Boru Manulang di Jalan Said ni Huta. Napasiahon danak nasorang. Nah dari Kamis tanggal 7 Agustus tahun 2025. Di basa-basa hot debatado sadadana bawa di keluarga Yosua HL Simare-mare, Inang Moni Boru Rumah Horbo, sian lingkungan Piaraja. Napa sapuluhon ruas natabba. Mamuka hari Minggu sadario gabe ruas ni Huriatama. Naparjolo keluarga Padita, Tricoel Putra Simanulang STH, Inang Cindi Alfani Boru Sitopul, Pidahuria Sian Gereja HKBP Tebing Barat, Resort Tanjung Balai Karimun, Distrik 20 Kepulauan Riau, Saunari Maringanan di Piaraja, lingkungan Piaraja, Nungana Kaning di Patadahun di Minggu Manogot pukul 8.00 Napaduahon keluarga Luther si Hobbing, Inang Maria Kristina M Lubat Tobing, Dohot Tolu Halak Ianak Nasida, Pidahuria Sian Gereja HKBP Pangaribua Kota, Resort Pangaribua Tonga Distrik 2 Silidung, Saunari Maringana di Huta Bagidda, lingkungan Judika, Nunganak Kaning di Patadahut di Minggu Manogot pukul 8.00 Napa sapul sadahon pendaftaran parguru makatidakon hapor siaun. Husososok kami matu akayanakon ni Huriata. Nanaing madohoti parpunguan
perguruan Makatidakon Haporsiam tahun ajaran tahun 2025-2026 asa mendaftar matu kantor ni gerejata mulai hari Selasa doh hari Sabtu pukul sia 1 pukul 10 wit dohot pukul 10 wit 1 pukul 10 wit botari marhite nama buan surat goreng buah ikan mas arsik dohok lanak kana asing boy mata pesam musik merhite nomor ima desi nababan 08 103 6003 48 ria mahita laho manop pagi ulau ni napa 10 toluhon hona ruhu parmahanion dohot pamisangon RPP mamuka mingguta sadarion hona ruhut parmahanion doho pamisangon ima Jonas tua situmeang sian lingkungan Ebenezer siala merbagas sosian pangatuan ni Huriata napa 10 paton na paradehon bunga altar na paradeho bunga altar di mingguta sadarion ima lingkungan Piaraja jala tu minggu 17 Agustus 2025 ima lingkungan Bajar Pohan jawal perkor di minggu tanggal 17 Agustus 2025 dohot aka ruas ni Huriata natongon marsahit songoninang torp nama dohoti pertangyangan lingkungan boima taida di stensilan na pasapulu waluhon ruas nama ulang tahun kelahiran parhalado dohot ruas HKBP Piaraja pasahaton selamat ulang tahun tusude ruas ni Huria nama ulang tahun kelahiran mamuka tanggal 4 satu tanggal 10 Agustus tahun 2025 hatani di bata nagabe ucahan dilas di rohamuna namadok ale anggia sadok dipangido rohaku naing horaso jala hipas hobartu horas ni todim tersurat di tulu Yohanes bidusada ayat 2 titik parhepengon akamang dohotama kenang boy mataida di stensilata mulutu ngadong nasala di panuratan di koar manang angka boy ma talaporhon tuaka situa lingkungan manang tu kantor ni Huriata songonima titing namasa dohok nanang si pamasaon di tonga-tonga ni Huriata tuhatama nama masu-masu hita sudina Mare de mahita huhut papungko pilihan sada dua sadabi.
dameni debatana sumurung sian saluk naroham ima mengaramia karya dari pikiran dari kibagasan Kristus Yesus Tuhan. Amin. Mukadal masa usiam mulai takas mata jakon hatani debatang bari tanau di janita minggutta sedarion laos dina pasahat kawan hapat di tahun tersurat di Psalmen 77 ayat 12 saat di ayat 22. Mertua ma bangso na merdebataho Jehovah bangso na pinilikna lao ainonna manarak natak do Jehovah sian berwagijang marnida jol manusia sudena manarak natak do ibana sian ojahan ni habang sana dopak sudi pangisi ni tanoom ibana do majadihon rohana sida sudina dia toido sudi pabahenan nasidai dada hinadiak ni parangan pamanakor raja dada hinatipun ni gugu paluahon nabigu pangalecem do nang huda panupahi jaladang hinatipun ni guguna paluahon ibana idama sainol noldo mata di Jahuba tuakkan nama kabiari ibana akan nama kalhuton asini rohana asa di padua to di nasida sian hamatean jala di bangudu nasida di haleon sai di halumuton rohanami do Jahuba ibana do panupahi do lubu nami ay mangasahon ibana marla siroha dohami mar haposat tubuarna nabadiyai dohami say pasonggok ma asini roham tuhami ali Jehovah khobar tu pakal ngulunan nami tiho ido sahakna tuita sudi na hinolongan itu hatai kita nadi bagas karejawan main dohot aka amanami nanami nama dohoti ibadah tahun marhite live streaming tapuji Tuhan tai ala diopas naulion dilihat tuata patikian lau pasahap tohtohonan hapat di tahun jala tanyak tasudi dina martaba patita sadarion martaba naulina denggan di tonga-tonga ni hulian itu hatai HKBP 7 anom. Tuita saluna na inaholongan molo tapamanat tapai hutihut pesalmenon sada buku na terdokumajang 150 bidu. Boido honota hira hampir sudido buku pesalmenon hira alurna situhuna boido honok tahira saru pada umumna sudi. Jadi bui tahida marhite-hite aka bidu na di buku pesalmenon arong opat nama cai takas jut cupakina. Jalal silo nang di barita nauli nau katangi manakin ima pesalmet tuduk na perjulu ima na di papatar debata dirina tu par pesalmeni nang tua kahalak si hutton ibana di patuduhot debata apa bahenanna isarana songon nata begi di son debata nama ngaramoti debata na paluahot siam mara debata nama narihon nariko di permolus sigano pari debata nama nobus dosa na paluahot jala sian prakarsa sian Tuhan tesa diri doi dan apala na dipangido dimohon sian panatak ni Tuhan teido papatak hol dirina imana berjulu jana na padua hon marhite-hite na di papatak debata dirina di patuduho papahenanna gabe di tubuh onima panadaon natakas di debatan
di diri ni parpesalmeni, di diri ni aka na porsia di tuhatai. Gabe takas itu tu ditadda di bata, jala ditadda nang pabahenan di bata di ngoduna. Nak pesotajahan nak kisudi sabid dutuluduon alai sada hataridaan ni panaddauna takas di parpesalmeni. Didok pabua jahuba do nama jadihon langit. Didok muse makuling ibana majadi. Jala didok 00 mata di jahuba termasuk di bagian jamita sadariona sakulisiai. Ibana do panupai do lobu-lobu na menina. Do takana asing do pe gabe ditubuhon pakbahenan ni debata sada panadaon natakas di debata do nasa pabahenan. Mangingu mana patuluhon dungado panadaon natakas di debata do nasa pabahenan na madigor ditubuhoni do lasni roha. Jala dibagasal lasni roha nasongonima pargue ni panadaon natakas di debata tarojar rohani parpesalmeni lau mamuji di bata marhite hata marhite edde jala jojo di suarahon nang marhite uning-uningan di biddu tuluon juju marolo-bolo mahamu ninna puji hamu majahuba ayat 2 mangasaho di mana marlas roha dohami nakin tabigi di ayat 20 saja. Jadi Jepang lasni roha, jala lasni roha di bagas Tuhani mangojar roha lau mamuji pasangapon di bata. Alaidang maco di si, adong do napau paton nabar pudi parpesalmeni dohot akan nauk takas marsaulibon dengan bahasa di bata. Naung las jala marulukolo rohana ahla pabahenan di bata. Dan menikmati sendiri papahenan di debata alai napau parton manidangi do parpesalmeni manidangi akan akorsea naum marsaulihon dengan bahasa di debata asa dohot halak na asing marsaulihon holong ni rohani debata asa rade parpesalmeni dohot akka na porsiai dipakai debata molo debata marpanatap gabe dipakai debata parpesalmeni nang kana porsia marpanatap tudongan molo marpanarihon debata gabe ukap rohani parpesalmeni ukap rohani akka na manada debata do nasa papahenanna marpanarihon nang tudongan hiraima kadonga saha porsiaon molo tare mangrimangi tare nuko bagas parpesalmenon hiraima alurna hiraima situhu nabui jakonot taidot tamar hite-hite pesalmeni termasuk ma jamita natil pukos sadarion pesalmen 22. Jadi moloi mana masa diturpuk jamita sadarion pesalmen 22 nuai kamu kadonga sa porsiaon buhado barita naulion naik takas nian tapar saulion babua dada holan panidangion ni parpesalmeni na julu alai naik bagian ni nguluta bagian ni hak kristianota dina tadalani nguluta tujudu na binasahon ni Tuhan sialani ima molo takas tapi hutihut hatau jala dada holan tu bangsa Israel dada holat tu parpesalmenon tu hatai ro papata dirina aguda perjulu sahari nama cari kok nian suan turu hakta sudi upena gabi halak Kristen kita nuai dan ya sasitongna halak batak mengido asaro parbarita nauli siane ropa tanubat tau songo papai di bata tu parpesalmenon dang mangsuna na jolo prakarsa panatak ni Tuhan taido tu nasida jalo sido nata alami nang di permudota panatak ni di bata do
tubang sobata na judu panata ni debatado tua kau putta sudut na perjelui na julu nata hari koton asini roha haluaon basa-basa ni debatan asang gia dohot mamuka siya kau putay sudut na perjulu kalak basa na julu manada tu hatai jalan sahat nang tu permudota nuai bui hita gabi halak Kristen tak paksa ulihon pabahenan di debata di ngudutta mamuka siya na julu satu nuai asa marhite-hite berita na ulion sadarion hamok kadonga sa korsiaw songon na nilop na dihataon martua ma bangso na mardebata ho Jehovah tuhita man main hataon martua mahita kadongan martua mahita ala takas manatap debata tuhita takas debata manarihon ngudutta sigano pari lubi siyan nata pamilu lubi siyan nata hirin tung siyan panatap ni tuhat taido gabi bui martua kita bui marulu-bulu kita na baluahon marhite-hite na songoni papaheni debata tu bangsona na julu nak tuhita naing ma toktong tugu haporsiota tutuhat tai nian padohan nama cejuk-juk lu tabigi muluhannya kapadita ngatung matsai juk-juk padohanon taudolhon tajami tahon alayang ko sadarion hamu kadonga sahamor sian tung apala takas majo sia rohatta perbagasani maka jongjokon dia dopan itu harta na burjui namar panatami naing matok-tok tugu hapor syauta tuduh hatai diodol hot 2 hari di terpuhona ya 10 tulu ya 10 alu ya 10 tulu mana natap du Jehovah siap banua gijang marnina jolma manusia sudina di pasakas musia 10 alu sai 00 do mata ni Jehovah tuaka nama kabiari ibana molo didok manatap molo didok 00 mata ni Jehovah dada holan nama mereng boti akarungan molo hita di portibion manatap pemandangan rupane bata nikmati di zaman nuain marputu hita tatatap akan audion itak meidui alai molo didok dison manatap Jehovah sai 00 mata ni Jehovah bagas situtudo hinakam nion molo didok manatap Jehovah sai 00 mata ni Jehovah tuaka nama kabiari ibana nanidok nion dakya sirang tuhatai siak kita molo didok tuhatai Yesus di Matius 12 20 sai nadong anakku lu hamu gano pari rasira saro ajan ni hasyanganon hataridaan ni nama natak do Jehovah siap banua gijang sai 00 mata di Jehovah lapatanna dakya ditinggal hot tuhatai kita dakya sirang tuhatai siap kita jala dada holani molo didok manatak Jehovah 00 mata di Jehovah tuaka nama kabiari bana tuaka na porsia lapatanna di boto tuhatai do nasa namasa di ngolutta nasa namasa di portilio ale dada holan na di boto boti molo didok manatap do Jehovah siap banua gijang sai 00 mata ni Jehovah tuaka nama kabiari bana lapatanna na di parmahan di batat tairo na di sarihon di batat tairo na sai di ramoti tuhat tairo hita garbai alai sungon na tibu intonasi ni suaraku madohon nangapa lah kubereng ngubah ekspresi ni ibu hita nga saya bodol makubani nama natak Jehovah lapatan ni badak kia sirang di boto namasa di ngulutau di parmahat di sadiho di ramoti gotong lo diba ka sa natigang nak king masuk gereja tong koron natigang ku bereng
Kira acugarinan yang ngasongoni berbeda tonasi termuban yang lebih minarnya perdopahan asa haru takas tarida somna taruk nakyani dada holan tunazulu tuhatai alai alamar panatak tuhatai 00 lapatan ni sai di payudihut padalanan ni mulutta jeu pendadang bui hirana muba ekspresitas hirana biasa-biasa sabing atikna akadongan na sifat tarujuk kita ganggu rohata sai hira naso ditatap debata namasa di guluta sai hira naso ditatap debata namasa di portibion ida apa sifat adaksiat dan apala berubah ekspresi parropahata lau manangihan ubegi bahwa naso silat tuatai kita sai disario kita kan ubah. Jadi memang bui do lau rohata tuakana masa jalai dora suku-suku nuai pemujungan tu kita sudi mamerek keadaan di portibion secara umum mamerek keadaan di hita bangsoon mungkin nak kaparu kilo pergumulan pribadi bui ro tu rohata sai hira naso ditatap debata parmulota taida majo namasa di portibion di sarana kanongan na terus masa patporangan satu nuai mulai sian perang urat saraf satu perang tarif suak nang perang menggunakan senjata memusnahkan buru syukur puasa marpuasa songono masa naso manatap do tuhatai ubene masa terus di portibion jala memang luar biasa do korban dakola jolma alai taide majomolo tajahai senaka pemberitaan holang parporangan ni Ukraina do Rusia be dang natanggung sajitong na korban jolma suak soninang di keuangan parebe ujaha barita di parporangan di Rusia dohot Ukraina 500 miliar dolar ma kerugian di Ukraina hebe dan tapi noto bion molo dirupiahkan triliunan 400 miliar dolar ma harugian di Rusia ope dan lebih noto bion jumlahnya hebe do bion marporang irad 20 hari do harugian ni Israel 20 miliar dolar harugian ni Iran 25 miliar dolar dakai hongap dia marporang musai dongak tanah jonok Thailand do Kamboja molo masa nak kadongan dada holat di luar sasitong na mangotak do satu perngolot tadi bangson mangotak do satu dapur tabe ay molo songonima ongkos na sangat mahal di peperanganon tabbado arganis itu horon bergejolak dengan perekonomian suku-suku puasa say masaon sahira na somanatap tu hatai di pasopu buiro pengujunan dan dobehita di Indonesia buiro gudang na menyita kedamaian kejernihan berpikir tak mulut tabigi di media sosial di surat kabar marak intoleransi dungi godak pembahasan dok bendera penuain liling di media sosial persoalan ijazah suak-suak manang rekening naso transaksi 3 bulan arong pembahasan tanah naso dipakai 2 tahun gebe dong mang namar gere-gere dongan adong kuburan gebe merapu ena sahutan ala ngahira liling dangan namoding ba gebe hira makirim mahalaki adong namoding asonang disita pe kuburanon manang ipijam jo namateni hala ikubur si gebe sahat tu si rupa di pembahasan akana sore kop ala nyakana masa na boy
mabbe syukur roha wasa saya songoni akan namasa sahira na somar panatak tuhatai sahira na holan najulu 00 mata ni tuhatai alai di bagasan opason ama kadonga sa sosial buido gajang daftar nion nama benggang kuhita pangujunat tuhita gadi ragu hita di hata itu hata nata begi nama natap di batai na 00 mata itu hata mamare kita buido gadi to gutong haporsiota molotak kastatio tasongon kamangkainan dunia ini bisa memberikan 1000 alasan nama baik kita ganggu haporsiota, nama baik kita marsak, nama baik kita frustrasi, nama baik kita madele alai adong dosada alasan nama baik kita martua, nama baik kita togu marhaporsiaon dia main tuhata nama natap bangsa Israel nama natap parpesal menon na jodoh ibana do dibatan nama natap kita ibana do dibatan nama nariho kita ibana do dibatan nama argaubuiho kita satu sadarion asa taida maha kadongan mulut ta sadarion parbue ni hataridaan ni na ditatak dibata kita na 00 mata di tuhatai do pakita gado mari na di parrohao do hita na di sarihot do hita na di ramoti do hita daksian gugut taon na manginang daksian malot taon daksian sinadongat taon ubay tol hasita songo dia peke beradaat tanwai ikot takas taparhatopot tahap usiai nama natap do tuhatai na 00 do mata itu hata itu kita disariho kita di parmudu ngulutta jadi molo sifata ganggu rohata namar panatap Tuhani saihira nasomangula tuhatai di bagasat parmudota buido persoalanna di kita sendiri dan naso di parrohahot tuhatai kita ale mungkin do adok tanggung jawab ta naik kota koreksi di dirita binaan maju saja gambarannya 2007 sinurat sada buku sederhana judulnya berkomunikasi dengan hati jala di buku ngahira 10 tahun nasalpu jala ngahiannya ku begi izan kita wadong anarong di YouTube alai 2002 mau teki sada pergumulan nasongon natalohi bui do tak koreksi atik na dihita do persoalan namul hira na ganggu hita sahira na suditani hotu hatai sahira na suditatak tu hatai hita jadi mula dong yana kota manaksi sol hota na hira-hira jonok tu sol memang pengalaman don aledang di Peraja on dang di Sumatera Utara on tasono berita singkat jadi dong ma sahalak duli-duli nong merjubileum 50 tahun lawa madala di 50 saya nama dang dapat sirokat itu tidak dang binoto buat duli-duli be waro nong madala di 50 saya ba marubane jadi arong gonian kerinduan na lawan hasoran alai dang jumpa jadi ala kisah doon busurat tu disi lauma duli-duliom mendapat pepeditan asatongan nona kapaditan tarumane mangado biak ka ruasta di parkisu gitu hatta jadi di dok duli-duliom amak padita tumurubi majuau satu tumulu jehia nau madala ni 50 saja mau main si holoro ako niyan nang natuwa-tuwa ibe sama kasoho tanaw ko lanaw na may paymen na menlukso tao nga tung lasrohana bongot tu bagas itu hatay tung rubi mawa magpaditanin na jadi dok paditatay ma kata Indonesia apakah saudara sudah melakukan
Dua B na aham yang magpadita. B yang pertama, apakah saudara sudah berdoa atau pia dia lusi? Anggotanya yang dua magpadita, basatok tukso kabila ngabe. Jojo dua magpadita jamo pathihi menunggu ne martangi yang jalan na dua-dua pe tokso ngoni martangi yang ganupari. Jadi anggotanya yang dua magpadita, basatok nungatuk takas deh. Ba. Atong pinapedua pemain aham yang magpadita. Apakah saudara sudah berusaha ina? Atau piatong ya lusia manginan? Magpadita usaha pesanto. Lang dabi no to segala cara ngahutin bu. Tiki masih koran dabe dang media sosial. Baik orang magpadita mana ngapola adong ila beli iba ngahuai diikan koran mencari jodoh. Ini mana? Jangan ay bentuk panitia di Napuso Bulung. Panitia kecil. Jadi aku usaha dong atau kadas be amak paditain. Jadi harus si padita tahun pak. Somalna meludung kita nyakon berusaha nggak dapat. Ali sojo. Kira-kira tersongot dia dulu siarak mainna. Jadi duli manggo siarak nanya tentang apalah gudang amak padita ya amak menjelang lansia namanya iba. Jadi tentang apalah gudang binian. Alai minimalnya amak padita tersonoma. Nah berjuluk cantik, ini mana? Yang kedua sarjana, yang ketiga anak orang kaya. Bahira dong masa puluh siaraton, hiramol dah apa ihas yang anu namanya. Jadi iro paditatai matong molosong ini, sutong dia jauh hamda, nggak dua binak ngadong dua pesa ada binai dari kohi hoina. Dia memang padita asaraton. Bina patuluhan ni berkaca, bercermin. Ayo umur lawan lansia naman to. Eko na cantik. Imana be? Duli-dulion kira mendekati ganteng do be. Nang apala sahat tu na ganteng. Aleko na cantik. Dungi sarjana ini mana? Imana na julu ditulu do. Jala IP na be 2,2 do. Bahabe iko sarjana ina. Alna patuluhan do parmarado. Anak orang kaya, anggo diuto-uto neong, mate masuk si matuakon, anggo hari canot tua umum, putih mau, gitu. Jadi anggo songonodo, nak peperjodohan on, alai bui do manggobarkon, molo dang jupang natapat sita di ngoduon, sotung do tado naso marpanatak debata, naso 00 mata di debata tu ita, naso disariho kita atik tuk sifata manginang. Dihita persoalanna anggotu hatai dangadok karagwata tugu maha persyautan dakya ditadi ko tu hatai kita manatik tungadok siya kita on nuaing nong marsahi giling manang natahawolongin atau rastak bui ragu di panatap ni tu hatai ay dia do burjudo awar minggu pertangyangan doho doa tu pungakor Pelia bulanan, kupasaha do burju do au, 15 tahun sahito seu pangino, tutuhatay dang ramadum, naso marpanata tutuhatay do au, amangin ang ngatik tuksipata, tarupi na maol di godon, meluduk tataknyak ko tutuhatay, tapatupa, nabui tapatupa mga luluy parubatan, lohot sahiti, om mapatubuh ka porsyota. Lao manaon na hatsitipe. Pargue parnatap nito hatayo. Gogo lao mga dobi ngolon. Akan apa sorak ngolu. Manak parsahito peon, manak parukilo dia peon. Gugut talau maneai. Gugut talau manaon na hatsitipe. Pargue ni namar panariho do debata. Nama natap tu hatai 00 matana tuhita ganupari alanido sai naing tubuh haporsyota tutu hatai na parpuri maamu karunga sa porsyaon molo alur nakin parpesal meni di pajojol papahenan di debata di tada takas debata di halason marpanidangi lausi manuaing tugasta molo takas taha porsyai nama natap tu hatai tu hita 00
mata itu hatai lapatan na disarihok kita, dipermudu kita, dan holang menikmati sadiri kita, dihinauli na pinatupan ni dibataku kita, alai pakeon itu hatai kita, marpanedangi asam giat, marhite-hite ngurutta, torok akana asite, marsaulihon, tak kastong manada tuhatai. Molo marpanatap di batah di ngulutta, marpanarihon, di batu panauli na denggat di ngulutta melos jauh-jauh doon. Asa dohot hita kadongan, marpanatap, marpanarihon, tua kadongan sebagai alat di tangan Tuhan. Asa dohot akan humaliang marsaulihon, panarihon ni di batah. Patuguhon hapor sialnya kadongan naganggu. Jala odo sada tugas tanau balga di zamanon ala adong do sada nuai paru kilon nama sebalga di sadok pertigion nang diha Kristenon nang diha KBP dia main gaduk tau nama ginang martabat do halak na soporsia to dibatan nagabe ateis gaduk tau. Tahun 2010 sada koma ono miliar mape duru ni pertibion naung ateis. Jala adong do sianon nau kristekian. Di 2020 tambah magabe sada koma sian miliar ma nagabe ateis jol ma di pertibion. Do nasia Kristen deba masuk tu si. Alai di tahun 2025 nunga lobi 2 miliar penduduk di pertibion naung gabi ateis jala adong doi torok doi sian nau kristekian saparobak manuai penduduk di pertibion naung ateis dak persea di tuhatta tantangan nabalga doon kelompok ateis jala akan berpendidikan. Jala boido taida sama dia dampak neon morakana berpendidikan naung ateis boido pengaruh neon balga asa tugas tado manidangi termasuk ma perjulu HKBP Piarajaon lubi 1000 kakak tapuji matuap tarodo pemar minggu alai malo taida sia statistik 1000 lubi kakak di somar minggu 2 hari mungkin dangadong nang kepala satonga ruas di Piarajaon nama kasih holi marsaur do tuhatai tugas bersama manginang do disadok HKBP hataridaan ina marpanatap debatati hita burju tuhatai tu hita bohado sanggiat dohot hita pakeo ni tuhatai makir pasi menyemangati patuguhon hapor siaw niaka dongatan marpanatap hita manginang perhitian ni tuhatai marpanariwa tua kadongan na di bagasa parukilon namanya boban na borat hadir kita ke hadirata paniakon akan asorat nania ini dongan angge unang adok siap kita ngamangai dongan ngadok parukilon na hadir kita gabi taba ng parukilon na bol baju pak kita tudongan rupani takut mangahya di bigihamu buido sasalak madok tudungan na iba so namarniyak ko tapi biro ko hiyo ito puma ko hagan tengong mo pucat tiyak ko namarsahi do dak pagitian itu hatta hita menyemangati mo songoni mo lunung nga binereng do nga pucat muna pola ni do manang binereng do nga taba biro taba marniyang ano mo talo marniyak ko taba marniyak kian naman no ni mo lo songoni ta bamulo suarok kata namanya mangati tapasid ale dumengan padohata menyemangati membangkitkan mastanya kita deh sia-sia mahita hal-hal sederhana hal-hal kecil boy manukulidongan nasoratan dot akanan di bagasan parukilon mula marsahi dongan patang ko jaladang membangun mula didaftar naka parsahiton na sarupa
Baik kok kamu mah juga mangadong dongan bersahik di rumah sakit. Ayah harus sahik wedain na ayo to ipawur bani bah. Ama pasien masuk sahik mon. Oh punisiahan dari nami rumah sakit ondo 10 hari si mapar berhak nain nama namu saya. Tidak mungkin hadir kita lo manukoli dan namar panariho tudonga kita. Alai mau lo manatap Jehovah tu hita marpanatap kita tudongan kehadiratta manginang manukoli menyemangati pamanupon patubuh ka persiawan. Aliala parpudio terkhusus ma Tuhan muna kalungan namin ang majalo tohonan hapa di tao sa dario. Buhado asang giat dina martaba padita sa darion martaba na betul-betul patubuhon haporsiawan na meneguhkan kepada halado ng ruas ni Buria. Maragab do ado bamuna akamat na tapadita di son batutunga tanami gudang go nabuhi tarupi maragab do nang aka parukilon perbumulan niya karuas ni Huriatta. Jadi ada saja padita parukuan Roma sadaina bah songonina ma inatom subinoto be bohado satay pardopahan inak padita tuk subo to lukon ijab bagi sadiri ubuna ya tuhi sebajujungna stres do inak padita bah ipat orang masuk dia parukilona acik dulu kugadupa inak padita sono mani amat tapi sono anak kono sono ipat orang masuk di hampir sajum dukira sajum makatai toksik inak paditaon lumabak makatai nak taon agak lebih tenang dung agak tenang isukun inak paditay ma buha pakilalam mo ang inangin na imarinang masuk na liga pakilalakuin na imada mau lihatin mga liga pakilalam mo inang aliaw man mga citian duduko ina paditay gabi pindah sahih diuluni natay itu paditay. Jadi maraga manon adu pamunak kadungan alayot do sitio kota. Molo tuhat tay napasahat to tohonani. Marpanatap tuhat tay tu bangsona na julu manatak-natak tu parpesa menon manatak-natak nak tu hita imanang gugumuna na mamukka di jalohamu tohona sadarion. Nama natap tuhate 00 mata ni tuhate tuhamu dipatau hamu dipergugui hamu mamorsan ulau nadodohi marungato tuhate asauma kalimat panipuli hamu kadungan nuai takas mahita saur dohot parpasal menon songonai dok dia duku saya ai mangasahon ibadah mangasahot tuhatay marlas ni roha duhame marhaposan tuguarna nabadiyay duhame martua mahita salurna mamuka o pasong. Amen. Tuhan mulia rohaname diho porsea situtudu hame ngulunami sadarion hataridaan ni namanatap dohosian habang sa parasian mi na nondo Tuhan pamerengamu Tuhami dakkia di tadi koko hami di sari hokodo hami di parmudu hohami mono sipata ganggu rohanami Tuhan asiroham padugu haporsionami asa gadiak kahalat namar tua hami saduna napungon jala manata mahonan tua kadungan nami nanaing majalo tohonan haba di taos sadarion mangasahok padongan yomuma mangasahon sahala dohot padongan yomuma nasida marhubas di tongane kuliah nang hami salu na Tuhan porsiedo hami dan matsohot panatapmu panarihonommu padongan yomu di hamibi atong marulubulu mahamin wae lam tugu maha persion nami mangikut toko di bagasat Yesus Tuhan kami. Amin.
Maret de mahita huhut papungo pilihan napa duahon. Marede mahita Yesus parmahani sinurune debata.
ali Tuhan debata to pamarohana yas di bagasanau jala leo diau tot dinai baru jala namar sihohot martangiang mahita. Ali Tuhan debata amanami para sirohana sumurung didokon anak mudohami mangido panabi akana burju tuho si suruomo tu si sabioni mamaritaw na hatam tu jolma alani ubenaro hamin waik tu julom mangasahot Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami mangido tuho say topok mahami na pungudison lau pasahaton ulaun hapa di taon tuaka dongan namion leomat todi porbadia tu nasida akan nauk pinabakikmu asa malo nasida majami tahon hatam asa marhiras niroha nasida mabuah berita nauli bain hamuliaon di anak kaholongan niroham ukap jalapatiur maroha nasida asa mian nasida di bagasako jala asa tung bulus roha nasida toktong maniok hatam dohot makarikoton ulaon na pinasaha mo tu nasida sa itu pahema ulon nasida asa maruli upa nasida rap dohot akan na pinarmahanna di hangoluan sugut marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hamulia kadongan disuruh amatan na di banwagi jangido anak na Tuhan Yesus Kristus tu tanoon gabe jolma asa terbahay jolma manusia manada holong ni rohani debata di nasida asa marpos ni roha nasida di bana jala sumuang nasida tu harajaonna gabe masuk nasida tumian hanguluan nasa liling ni lilingna jadi duksun ulaon ni anak ni debata di tanoon di pasahak matohon at tua ka anak sisiani asa nasida pabuahon dohot pasahaton naung hinamonakon na tu dongan na jolma akup ni didok apostel Paulus do di pabakit tuhat tadu di bagabi apostel di bagabi panurirang di bagabi parbarita di bagabi parmahan di bagabi pangajari asa sudenggan akan abadiai tu launi sianima takkas taboto Tuhan Yesus Kristus to mangucapkan tohonan hapat di tahun mangihuton hataodeng say di pabakit debata di tonga-tonga ni huriana akapadita mulai itap ni dungojak huriai di tanoon rodi tikin waing bagi hamu manuaing padok ni debata taringot tu tohonan hapat di taong dungi di dapoto Yesus manasida di dokma nungasahat tuau nasa huaso na di banua gijang dohok na di tanoon lau mahamu pudai hamu masalu bangso didi hamu manasida tu bagasan guar ni ama anak do todi porbadia laos ajari hamu manasida mangaraduti nasa hata naung hupatikot tu hamu aidama say na dong anak kudo hamu ganupari rasi rasaro ajal ni hasyanganon asa dong bangan nasida didok Tuhan Yesus ma tu si Simon Petrus ale Simon anak ni si Jonas humolong doroham dia husian akaun jadi dok matu ibana olu Tuhan di botoho do holong ni rohakku diho jadi di dok Yesus matu ibana parmahani ma anak ni biru-biruku donginin namu se ma padua halihon Simon anak ni si Jonas holong doroham diahu jadi di dok matu ibana olu Tuhan di botoho do holong ni rohakku diho dungi di dok matu ibana parmahani ma akka biru-biruku dungi di dok ma patulu halihot tu ibana Simon anak ni si Jonas holong doroham diahu jadi marsak masih Petrus ala patulu halihon di dok tu ibana holong doroham diahu jadi di dok matu ibana saluhutna ali Tuhan di boto hodo di tada hodo holong ni rohakku diho dungi di dok Yesus matu ibana parmahani ma akka biru-biruku Ai oroi ai sian nasa serai ni roha
Huhut marilu-ilu manaon pengujunan akan atahuk tuau di bahen tahin halat Yahudi. Dan nahutawunihon manangaha namarguna naso haru cinamitahon manang pinudahon Tuhanmu di hatoropan nang marsasajarube. Toktong dohu hatidakon tuhalak Yahudi nang tuhalak gorit hamuba di roha tu dewata roh taposiang di tuhatta Yesus Kristus anggo saunari somon nadi ihoti to diro au lau tu Jerusalem soarong huhoto manang dia nanaing masa tuau disi holanon hira di gano puta di lubahon to di barbaria dani doh na porsuk do si tagamokku disi alai dang pola arga hurajumi hosakku asal mahu paujung lakaki dohot ulau nang hucalo siat Tuhan Yesus ima na magkatidakon barita nauli taringot tu asin rohani di batang atong ramoti hanguma dirimu rodi sandok panggungani ay dipatidang todi parbadiaidu hamu gabe si mata-matai asa di parmahani hamu hurian itu hani na tinebus na marhitis yan mudar na sadiri di baini dungo mahamu ingot tamu ma naso marpasadia nau ariya doho korong itu 2 tahun lima paingot ton ganup hamu mardongan ilu-ilu ope hupasaha ma hamu nuain tu dewata doho Tuhan taasi rohana ibana do na margugu patugu roha jala mangale osi tianoni tu saduhut nabadiai alai dohot do di bagasako di hapor sai rohaku alani hupai ngoto asa di parata-rataho si leo-leon di debata natuhoi di nahuape ho tangaki tuho ai di deho debata do tuhita tod di hagugoon tod di haholongon tod di pangarajayo diri dada tod di hatahuton. Mari kita. Tongaliak kadongan tohonan nabadia do si jalom munan waing ai siat Tuhan Yesus do tohonan nasongone alani hu pasingoton jala hu pabuama tuhamu partureni pangarodotio di tohonan hapa di taon asa takas di botohamu do ni tohonani perjulu ramotamuna ma artana siat Tuhan Yesus songon nabi nain ni parmahan mangaramoti nadibana asa unang mago ai piak kono muna do sugut ruji-ruji taringot tuaka na pinarham muna di julu ni Tuhani nagabe siti ruod do hamu di julu ni akan pinasahat tuhamu di baheni takas ma hata hokamu tu nasida hata ni di batang
na tersurat dia ka surat ni pada narubi doh dia ka surat na di pada naib baru. Buat tamu masiani hatapuda apo-apo si paingot apulapul dohot hata pamit cangon khobar tu akana masa. Songonido di baina ka apostel songona indok ni apostel Petrus molo adong na marjamita di hatahom mahatana songon hatani di bata. Mola dong manangisi na marhubas khobar may tugugu na nilehon ni di bata. Asa dapotan hasangapod di bata marhite-hite Tuhan Yesus Kristus di nasaluhna. Sialom muna jala sitaluhono muna ma nasa hata-hata na marsalisi tu hatani di bata. Marlabok ni roha mahamu mamicang akkana mangalo ang giat di leo debata hamu bau ni roha asa di boto nasida hasit tongan atong ramoti hamu madirimuna doho nasapunguani manak tu dia hamu di paojak tod di perbadia asa di parmahani hamu huriani debata na hinokok nai marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Iko barita hono muna do hata si haporseani ima nanilehoni debata padenggato jol matu ibana ai ido dalan tuhangoluan dalat tuhamo boni roha doho dalap pardamian di jolma tu debata pardengganan nasongonima pabuo muna tuak kana pinasahat tuhamu atong sikak ni Kristusido hamu mangelek-elek jala dohono muna matu jolmai sayolo mahamu padengganon tu debata paduahon songot takas ni pamodeo muna dia kanaolo tu hadaulato tu debata iko songonima takas pamicangom muna dia kana soolo tu hangoduan asauna ngadong namago ala suada si paingot jala unang marsapata nasida tu hamu ingot tamu mana tersurati yaho ale anak ni jolma nunga hupabakit to gabe si parmahan ni hala Israel ikot tangihonommu hata naruar siap pamangaku sikat tu maho palubahon nasida molo hudok tuak kapardosa na tu hamatian namaho gabe so di palubaho ibana dang dia puliho ibana asa di paubarohana asa mangulu namate do tutu pardosai alani dosana alai siat tangammu do tunggu oku mudarna alai molo di palubaho pardosai hapedang di paubarohana doho pabahenanna mate may bana tutu di bagasad dosana alai malua do yang kotodin patuluhon alai dadaholan ulaw nodeng na pinasahat tupad dita ay dinalaw manadikot tanaot Tuhan Yesus jumolo do dipadiri ulaw nabadia na dua ragami na mga parpadanan nabadia do nasaragam nari ima padidion nabadia na tinonahon nai dinalaw manay kibana tuban wagijang asa radotamu nama ulaw nabadia na dua ragami songon perhubas di bagas ni dibatama hamu mangulahosa takas mapamanat tamu akadungani asa holan akkana tau akkana tumadda dosana akkana mangarsako pabahenanna jalana ulu paubahor rohana majonohi panganon nabadiai abbato muna do akkana jukkat akkana lomoroha di dosa asa unang dijonohi nabadiai ingot tamuma di pasahat Tuhan Yesus do anak kitsu ni banu agijang tuhurianai asa dipabali akkana soolo paubahor rohana aininna do huleho petuho anak kitsu ni harajaonna diakka banu agijangi nasa nani hotammi di tanaon natariho doi doho diakka banu agijang jala molo adong di har-hariho di tanaon har-har doi nang diakka banu agijang di dok Tuhan Yesus dope jalo hamuma tod di porbadia molo di sesa hamu dosa ni manangise nauk sesa mai molo di pahot hamu dosa ni manangise nang ho doi papaton akup ni radok mahamu pature-turehon akadak danak maniru pabahen ni Tuhan Yesus ay di dok Tuhan Yesus sahali
luas hamuma akadat danaki rotu au unang orai hamu nasida ai dia kasih songonido harajaon ni debata dibaheni ajar hokamuma pamusatan nihatan ni debata ima katehismus do jamita tu akadat danak budai hamuma nasida asa diboto hadaulatot tu debata dohot hapat tunot tu jolma abad tamuma nasa na tau mangagodak danak ai parmahat dohamu songon naung nidok ni Tuhan Yesus parmahani ma akka anak ni biru-biruku palimahon ramoti hamu masalhut pangisi ni huriai akka nama balu akka ama ina duli-duli dohot anak boru maniru pabaheni Apostel Paulus ainin do tuhala Efesus dibaheni jaga mahamu ingot tamuma nasomat coho tau saliling ni 3 tahun ariad do borngin paingoton ganup hamu huhut marilu-ilu tangya ko kamuma saluhut na pinasahat tuhamu asa diramoti Tuhan Yesus nasida jala di pasu-pasu marhite tod di porbadia paunopon akup ni saiturema parang emuna asa tau tiruak kamu diaka na pinar mahamunai tiruak di hata di pangalaho di haporsiaon dohot di holong ni roha ingot tamuma nanidok ni hata ni debata ikonunang marhauraho situai harajani sada buru-buru unak parmabuk namar roha naturemar parange nalas roha ditamue pangajari unak sisobur tuak, unak pangalicingi, unak parpangomuan nasotama, alai ikon partaluk ni rohado, naso parbada, naso polat di perak, nadenggan mangarajai dongan nasa bagas, parianak konsiolo yajar di bagasan nasa hatomanon, ay mula dong manangisi naso malo manggonggumi isi ni bagasna, tung behama tarpaturesa huriani debata papi Tuhon parpudi ikut ture baheno muna salhut aturan ni ulau munai mangihuton pati ni iduk muna sahata mahamu dohot akadong apadita di pangalaho ni pangoluyot tu debata unak pulik-pulik marpikiran unang marsalisi hata dohok roha unang masigasipan asasau dihamu na pinangido ni Tuhan Yesus siana mana di nanidok nai sai tok tong ma di bagasang guarmu nasida nanilehom itu au asasada nasida songok kita marede mahita Tuhan
nauluho maholokon sahut pun hasil dalam atau nasa pura di situ ada nasa pura di sini nauluho mangulah Tuhan ini batu nang sanaki ima tarik tuhuda dohot pangalao jala nauluho maratiatehol hata pamicang nasia hidupmu itikina atau na jongjong dohamu di julu ni di batang doh di julu ni huriaon molo na uksada situturo hamu na majalo tohonan hapa di taon jala molo na olo hamu mangulahossa sian nasa rohamuna dok hamuma mari demaheta hubegi Yesus majo. Jadi ninna mamadok nasida laho mahamu tuliat pertibion jamitaho kamu mabarita daulii tunasa natinopa na borsea jala terdiri dapotan haluaon alai na soborsiai hona uhumdo Lehet nai di atasnya kaduluk akapat ni perberita nauli na patubegehon hadameon na mamaritaho berita nauli na patubegehon hatuaon nama doktu sion dewatamdo bakit raja. Atong lahoma-homa daboton akan naong terbuang manopot aka anak ni bangsom pakulingammu manasida jala dohonommu tu nasida songonod dohatan ni Tuhan Jehovah manang tangi honon na manang idang
Derliane Sitopul, Hupabakit, Jalahu Urasi Maho, Gabe Padita di Huria Kristen Batak Protestan, Marhite-hite Goarni di Bata Ama, anak Dohototi Parbadia. Erlina Pardede, Hupabakit Jalahu Urasi Maho, Gabe Padita di Huria Kristen Batak Protestan, Marhite-hite Goarni di Bata Ama, anak Dohototi Parbadia. Di Pasu-Pasu, di Patiur, di Pargugui, jala di Togu-togu Tuhatai Maho, Marhite-hite Todi Parbadia, Mangulahot tohonan hapa di tahun. Asa gabe pangulana burjuho, nama parbueho parbuena denggan rodi saliling nililingna. Di patau di batama ho tuak kaulaoni, mangulahon naho bartu hatana, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus si pasangaponi, rodi saliling nililingna. Amin. Lisbeth Marpaung, Hupabakit Jalahu Urasi Maho, Gabe Padita di Huria Kristen Batak Protestan, Marhite-hite Goarni di Bata Ama, anak Dohototi Porbadia. Narli Raja Guguk, Hupabakit Jalahu Urasi Maho, Gabe Padita di Huria Kristen Batak Protestan, Marhite-hite Goarni di Bata Ama, anak Dohototi Parbadia. Di Pasu-Pasu, di Patiur, di Pargugui jala di Togu-togu Tuhatai Maho, Marhite-hite Todi Porbadia, Mangulahot tohonan hapa di tahun. Asa gabe pangulana burjuho, nama parbueho parbuena denggan rodi saliling nililingna. Di patau di batama ho tuak kaulaoni, mangulahon naho bartu hatana marhite-hite Tuhan Yesus Kristus si pasangaponi, rodi saliling nililingna. Amin. Puspita Purnamasari Simanjuntak, Hupabakit Jalahu Urasi Maho, Gabe Padita di Huria Kristen Batak Protestan, Marhite-hite Goarni di Bata Ama, anak Dohototi Porbadia. Pesta Abarita, Hupabakit Jalahu Urasi Maho, Gabe Padita di Huria Kristen Batak Protestan, Marhite-hite Goarni di Bata Ama, anak Dohototi Porbadia. Di Pasu-Pasu, di Patiur, di Pargugui, jala di Togu-togu Tuhatai Maho, Marhite-hite Todi Porbadia, Mangulahot tohonan hapa di tahun. Asa gabe pangulana burjuho, namar parbueho parbuena denggan rodi saliling nililingna. Di patau di batama ho tuak kaulauni, mangulahon naho bartu hatana, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus si pasangaponi, rodi saliling nililingna. Amin.
Hat mahamu mamaritahon hataon nungasonggop harajaon banua gicangi. Pamanuhamuma sahi dinamat sakit, panguluhamuma akan mahare. Yasma bayakamu akan lamuliton. Babalihamuma akan sibolis. Si basa-basa doi tuhamu, atong basa-basahon hamu mai. Aidang tarulahamu agia aha, anggoso mardongan au. Alani hupai ngotto asa di parata-rataho silehon-lehon ni debata natuho. Dina huapehon tangaki tuho. Ay dilehod debata do tuhita todi hagugoon, todi halolongon, todi pangarajaw diri, dang todi hatahuton. Unang komabiar, hatahong ma, unang mahumahumhum, ay hudongani peho, daktar hahua manang iseho laho mangago, ay torop do halak diaw di hutaon. Kurnia silalahi hupabakit jalahu urasi maho gabe padita di huria Kristen Batak Protestan marhite-hite goar ni di bata ama anak dohot todi porbadia. Jonang situmorang hupabakit jalahu urasi maho gabe padita di huria Kristen Batak Protestan marhite-hite goar ni di bata ama anak dohot todi porbadia. Di pasu-pasu, di patiur, di pergugui jala di tugu-tugu tuhat taimahom marhite-hite todi porbadia, mangulahot tohonan hapa di taon, asa gabi pangulana burjuho, nama parbueho parbuena denggan rudi saliling nililingna, di patau di batama ho tuak kaulau ni mangulahon na ho bartu hatana marhite-hite Tuhan Yesus Kristus si pasangapone rodi saliling nililingna. Amen. Meu Ratanius Huta Barat, Hupabakit, Jalahu Urasi Maho, Gabi Padita, di Huria Kristen Batak Protestan, marhite-hite guar ni di bata ama, anak dohot todi porbadia. Marwan Simajutak, Hupabakit, Jalahu Urasi Maho, Gabi Padita, di Huria Kristen Batak Protestan, marhite-hite goar ni di bata ama, anak dohot todi porbadia. Di pasu-pasu, di patiur, di pergugui jala di tugu-tugu tuhat taimaho, marhite-hite todi porbadia, mangulahot tohonan hapat di taon. Asa gabi pangulana burjuho, na mar parbueho parbuena denggan rudi saliling nililingna di patau di batama ho tuakka ulauni mangulahon na ho bartu hatana marhite-hite Tuhan Yesus Kristus si pasangapone rudi saliling nililingna. Amen. Sopar Charles Sitanggang, Hupabakit, Jalahu Urasi Maho, Gabe Padita di Huria Kristen Batak Protestan, marhite-hite guar ni di bata ama, anak dohot todi porbadia. Takas Pangaribuan, Hupabakit, Jalahu Urasi Maho,
gabe paddita di Huria Kristen Batak Protestan, marhite-hite goar ni di bata ama, anak dohot toddi porbadia. Di pasu-pasu, di patiur, di pergugui jala di tugu-tugu tuhat taimaho, marhite-hite toddi porbadia, mangulahot tohonan hapat di taon. Asa gabe pangulana burjuho, na marparbueho parbuena denggan rudi saliling nililengna. Di patau di batama ho tuak kaulaoni, mangulahon na ho bartu hatana, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus si pasangapone, rudi saliling nililengna. Amen. Ale-alek kumahamuna, molo diulahamu nahopatik koni itu hamu. Dang huguari be hamu anak somang, aidang diboto anak somang nanulani idukna. Ale-ale do hamu hudok, ainunga hupaboto tu hamu saluhutna nahubigi siadama. Dada hamu memilih tahu, ahu do memilih hamu, jalahu padiri hamu, asalau hamu marparbui, jala asa mian parbui munai, asa dilehon tuhamu nasa si pangidon muna, sian amai marhite-hite goar. Husuru dohamu songon biru-biru tutonga-tongani akka babiat. Dibaheni patas mahamu marroha songon uluk, huhut lidang ma rohamuna songon darapati. Nin nama madok nasida, bidang donian si sabion alayotik do anggo pangula. Ope elehelek kamuma napuna si sabioni, anggiat di paborhat akka pangula tu si sabioni. Laho mahamu, hira biru-biru dohamu husuru tutonga-tonga ni akka babiat. Unang buan hamu hade-hade manang hajut, manang sipatu pi. Unang tabi hamu halak di tonga dadan. Victor Sitanggang, hupabakit jala huurasi maho, gabe paddita di Huria Kristen Batak Protestan, marhite-hite goar ni di bata ama, anak dohot toddi porbadia. Maruasas siringo-ringo, hupabakit jala huurasi maho, gabe paddita di Huria Kristen Batak Protestan, marhite-hite goar ni di bata ama, anak dohot toddi porbadia. Di pasu-pasu, di patiur, di pergugui, jala di tugu-tugu tuhat taimaho, marhite-hite toddi porbadia, mangulahot tohonan hapat di tahun, asa gabe pangulana burjuho, na marparbueho parbuena denggan rudi saliling nililingna, di patau di batama ho tuak kaulaoni, mangulahot naho bar tuhatana, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus si pasangapone, rudi saliling nililengna. Amen. Dipu sinaga hupabakit jalahu urasi maho,
gabe padita di Huria Kristen Batak Protestan, marhite-hite goar ni di bata ama, anak dohot toddi porbadia. Roy Jackson si Hobing, kupabaki jalahu urasi maho gabe padita di Huria Kristen Batak Protestan, marhite-hite goar ni di bata ama, anak dohot toddi porbadia. Di pasu-pasu, di patiur, di pargugui, jala di tugu-tugu tuhat taimaho, marhite-hite toddi porbadia, mangulahon tohonan hapa di taon. Asa gabe pangulana burjuho, namar parbueho parbuena denggan, rudi saliling nililingna. Di patau di batama ho tuak kaulauni, mangulahon naho bartu hatana, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus si pasangaponi, rudi saliling nililingna. Amin. Salmin Hendrok Berutu, kupabakit jalahu rasimaho, gabe padita di Huria Kristen Batak Protestan, marhite-hite goar ni di bata ama, anak dohot toddi porbadia. Runggu Mutiha Sitopul, kupabakit jalahu rasimaho, gabe padita di Huria Kristen Batak Protestan, marhite-hite goar ni di bata ama, anak dohot toddi porbadia. Di pasu-pasu, di patiur, di pargugui, jala di tugu-tugu tuhat taimaho, marhite-hite toddi porbadia, mangulahot tohonan hapa di taon. Asa gabe pangulana burjuho, namar parbueho parbuena denggan, rudi saliling nililingna. Di patau di batama ho tuak kaulauni, mangulahon naho bartu hatana, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus si pasangaponi, rudi saliling nililingna. Amin. Tulus hasolowan manalu, hupabaki jalahu urasi maho, gabe padita di Huria Kristen Batak Protestan, marhite-hite goar ni di bata ama, anak dohot toddi porbadia. Remon Lubis, hupabaki jalahu urasi maho, gabe padita di Huria Kristen Batak Protestan, marhite-hite goar ni di bata ama, anak dohot toddi porbadia. Di pasu-pasu, di patiur, di pargugui, jala di tugu-tugu tuhat taimaho, marhite-hite toddi porbadia, mangulahot tohonan hapa di taon. Asa gabi pangudana burjuho, na marparbuehon parbuena denggan, rudi saliling nililingna. Di patau di batama ho tuak kaulauni, mangulahon naho bartu hatana, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus si pasangaponi, rudi saliling nililingna. Amin. Nung hupasa tuhamu huwaso madigi akaulok dohot tala, dohot mangalo nasa hagugun ni musui,
na sotu pahahuon na hamu. Alai dang pola las rohamuna ala naung guru dok muna akato dii. Om matahe halas sok kamu. Naung tar surat goar muna di banua gijangi. Jaga mahamu diakka jolma. Ai pasahaton na dohamu tuak paruhuman. Jala lisingan na dohamu diakka parguruan nasida. Togon nasida dohamu tujolo ni akka panggonggomi. Doho tujolo ni akka raja alaniau. Bahen panidangion tu nasida. Dohot akka si pelebego. Suluku kabuma pakehan senjata nasihat debata. Asa taralohamu uti-utian ni si polisi. Ai dada marukil hita mangalo mudar dohot sibuk. Akka harajau do, akka parhuaso, akka si gonggomi hasianga kahulumonon, akka todi hajahaton na digijangi. Tampil mencari parapat hubabakit jalahu urasi maho gabi padita di huria Kristen Batak Protestan marhite-hite goar ni debata ama anak dohot todi porbadia saut manurung hubabakit jalahu urasi maho gabi padita di huria Kristen Batak Protestan marhite-hite goar ni debata ama anak dohot todi porbadia di pasu-pasu di patiur di pargugui jala di tugu-tugu tuhat taimaho marhite-hite todi porbadia mangulahon tohonan habat di tahun asa gabe pangulana burjuho namar parbuehon parbue nadinggan rodi saliling nililengna di patau de batamaho tuakka ulauni mangulahon na hobbar tuhatana marhite-hite Tuhan Yesus Kristus si pasangapone rodi saliling nililengna amin. Joshua uli sitorus hubabakit jalahu urasi maho gabe padita di huria Kristen Batak Protestan marhite-hite goar ni debata ama anak dohot todi porbadia osden si hobbing hubabakit jalahu urasi maho gabe padita di huria Kristen Batak Protestan marhite-hite goar ni debata ama anak dohot todi porbadia di pasu-pasu di patiur di pargugui jala di tugu-tugu tuhat taimaho marhite-hite todi porbadia mangulahot tohonan habat di tahun asa gabe pangulana burjuho namar parbueho parbuena denggan rodi saliling nililingna di patau de batamaho tuakka ulauni mangulahon na hobbar tuhatana marhite-hite Tuhan Yesus Kristus si pasangapone rodi saliling nililingna amin. Saldo Sugianto Huta Barat hubabakit jalahu urasi maho gabe padita di huria Kristen Batak Protestan marhite-hite goar ni debata ama anak dohot todi porbadia Jeremia Aritonang hubabakit jalahu urasi maho gabe padita di huria Kristen Batak Protestan
marhite-hite goar ni debata ama, anak dohot todi porbadia. Di pasu-pasu, di patiur, di pargugui, jala di tugu-tugu tuhat taimaho, marhite-hite todi porbadia, mangulahot tohonan hapat di taon. Asa gabi pangulana burjuho, namar parbueho parbuena denggan, rodi saliling nililingna. Di patau di batama ho tuak kaulaoni, mangulahon na ho bar tuhatana, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus si pasangaponi, rodi saliling nililingna. Amin. Joshua Valentino Hutagalung, Hupabakit Jala Huurasi Maho, Gabi Padita di Huria Kristen Batak Protestan, marhite-hite goar di bata ama, anak dohot todi porbadia. Perri Hutauruk, Hupabakit Jala Huurasi Maho, Gabi Padita di Huria Kristen Batak Protestan, marhite-hite goar ni bata ama, anak dohot todi porbadia. Di pasu-pasu, di patiur, di pargugui jala di tugu-tugu tuhat taimaho, marhite-hite todi porbadia, mangulahot tohonan hapat di taon. Asa gabe pangulana burjuho, namar parbueho parbuena denggan, rodi saliling nililingna. Di patau de batama ho tuak kaulaoni, mangulahon na ho bar tuhatana, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus si pasangaponi, rodi saliling nililingna. Amin. Jong-jong ka naong majalo tohonan. Martangi yang mahita, ali Tuhan debata amanami na di banua gijang sasadahudo na patauhon akka naposom na sinirum tuak kahuriai hodo mangalion huaso dohot hamaloon asatarida jalap tibul ulommu alani iu benaro hami marhite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami mangido tuho patiur marohanyak kana posomon iring-iring manasida marhite-hite tangammu na badiai say pamalo nasida mangulahot tohonanna na pinasahakmu tu nasida sadarion asa ture ulaw nasida di bagasan huriam jalalam rarat harajau mutuliat portibion say lehot todim na badiai mengajari dohot manugu-nugu nasida asa tartogihon nasida aka dongan najolma na hinokok ni anakmu marhite-hite mudarna nabadiai gabe mulak tuho asarap hami di bagasan hasonangan pasangapoko di bagasan Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Langsung memerkoram.
Nuaing saha mahita tu acara nama dokata na parjulo mewakili HKBP Palembang pasatan matu amang padita Victor Singal hasil lalahi STIMM Presis HKBP Distrik 15 Sumbaksa. Tapuji matuhata jala mulia tema di Yesus Kristus Raja dihuriai nau pasahat tohonan abadi tahun tu 20-an pandida dia pala di Seladion marhite nabosona upui porusa kaibe na pinarsangapan upui porusa kaibe Pungguru amang sekjen Rabdahot Inang amang kepala departemen Kenonia Rabdahot Inang, amang kepala departemen Marturia, amang kepala departemen Diakonia Rabdahot Inang, disude amang Inang Preses, sude Pangulan Tiki Padita Guru Huria, Bibel Pro Diakones nang dihamu kamanami nanami situa Rabdohot sude ruas ni huria mulai sian dak danang sahatro di nama tua nama pungun dia bala di Tikyon hamin waing jong dison au padita Victor Singal hasialahi Rabdohot amang padita Ebenezer Nabi Tubulu mewakili sude parhalado Rabdohot ruas di huria HKBP Palembang Resort Palembang nungado surohanami opung Rabdohot abang padita Ebedison hamima pasahaton tabe sian huriata parhalado Rabdohot ruas di huria HKBP Palembang Omma Naboi tarabain ni huriata HKBP Palembang jala Omma pilihan ni huriata nagabe tuan doho nyonya rumah manang bolahan amak di penabalan padita diapala di Sedarion mulia tema diamang padita rasot nami suhi ruas Rabdohot parhalado padita Ebedison na luar biasa laho makubasi ulaunon diapala Sedarion otik sosadia manginang naung pinatuan huriata lasmarohamuna lasmarohani pucuk pimpinan nami lison lasmarohani sude hamu amanami nanami padita na pinasaha ide batan wang tokonan jala marsangat ma di bata selamat mamanginang gawi padita di tonga-tonga ni huriata HKBP sada hata ini bata motivasi dia marhubas di tonga-tonga ni huria jala odo pasahatun nami Tuhan ubetawi ma siap Kolose tulu ayat 20 sian rohamu nama ulahamu nasa sibahenomuna sian rohamu nama ulahamu nasa sibahenomuna songon natutuhani dada tucolma horasma tuhatama nama dongani mama sumasu hilasan hukna horas na mangihut madokata mewakili HKBP Piaraja pasatay matu amang situa Belman Pajetan SPDMM
Tapuji tu hata ala sinado tolong de rohana na mga ramoti hita boy mardalan pasahat tohonan di bagasan sa dariyon niuluon ni Opuy Eporus. Nabinarsangapan Opuy Eporus daw to pong buru. Ama nami Sekretary Jenderal daw tinang. Ama nami Kepala Departemen Konyonia daw tinang. Ama nami Kepala Departemen Marturia. Ama nami Kepala Departemen Diakonia daw tinang. So ni sa luhut na manami preses Kepala Biro dot parhubas ni sa luhut di kantor pusat. So nang akka manami pandita guruya bila pro diakones. So nang sa luhut ruas ni huria na marminggu di bagasan sedarion. Aka keluarga ni ama nami pandita dot namin pandita na majalo tohonan sedarion. Di hami parhalado ni huria ni uluhon ton mauliade tu debata ala hobar tu kebijakan pimpinan gabi hakabi piara jauma songon bulahanama jalalas rohanami ima amanami preses naro sian Palembang dohot amanami pandita naradiro hana gabi hasuhutun mamikiri na perlu lao pasahatona molo pehurang pakubasyon nami akamanginang mulai sian natuari satu sadarion las marohamu molo tu songonipe naboy tarpatu pahami laho parade inganan di pamasung-masungon mancalo tohonan di bagasan sadarion las marohamu dia akan menami na mancalo tohonan. Ini adalah hari yang bersejarah diamu na usah tonani di pasahatu pui di bagasan sadarion. Tantangan zaman luar biasa. Kemajuan teknologi yang luar biasa menjadi tantangan dihamu lau makobasi hurie. Naki jamita sadarion nungatakas diodolon Opuy Eporus. Asa marhapo satu debata unang marmangku cadean tu portibion. Ido nama asa di ruas ni uriah gabipi nasubui terdunduk kita sahatu tikion say marhapo satu portibion dang marhapor siaw tu debata alay marguguma akka manami inanami pandita nama jalo todonan generasi penerus laho pasahaton barita nauli tu sudi ruas ni uriah di sadok portibion asa tetap percaya tu debata ido silehot ngolu mulai ate mandi Opuy Eporus margogo maupong do sudi staf nadong di kantor pusat laho patupahon nauli lau mabuan hakabipi lam tu dasidna marhaposan tu debata songoni mahatanami sian hakabipi piaraja horas madihita. Na mangihut madokata mewakili Pandita Nabar Majalo Tohonan pasatami matu Pandita Saldo Sugianto Tabarat. Horas madihita saluhuna. Jumuluma taduk mauliati tutuhat tapardingkan basa ala di luas sitarap marparsauran di tonga-tonga ni huriatta hakabipi piara jaun ima natongon majalo tohonan hapad ditauk kami na 20 halak
dada ala ni gogo, dada ala ni pabahinan, dada ala ni hapistaran nami i. Alai hurajumi hami, tungholan ala ni asi, doho dinggan bahasa ni debatadui. Natuktong mangojar hita, marhiti-hiti tordina, rap marparsauran di ingananon. Siang nasalas ni roha nami, luas hamu mahami, sian na 20 walu halak nama jalotohoran di bagasan tikion, pasahaton mau diantin di roha nami, perjuluma upasahat kami tu na pinarsangapan, pimpinan ni huriat ta HKBP, upuye purus HKBP, Padita Dr. Victor Tinabunan, MSI Rapdohot Opung Boru, Amang Sekretaris Jenderal HKBP, Padita Rikson Mangapul Hutahayan, MTH Rapdohot Inang, di Amang Kadep Koinonia, Padita Dr. Deonar Sinaga Rapdohot Inang, Amang Kadep Merturia, Amang Padita Bernat Manik MTH, Suaksoni dohot amang Kepala Departemen Diakonia, Padita Erdarton Simbulon Demin Rapdohot Keluarga. Imana gabi sikat ni dibata, dinalahu pasahaton tohonan, hapad di tao ni, tutonga-tonga nami, jalan na mga lehon, ng akabuhal na tumatay na arga, ima, dinalahu makubasi di tonga-tonga ni Huriata na situktong tumangyakon asa gabi padita na burju na maperbuihon perbuih na dinggan hami tujuluan ni Aryon jala urajumi hami do adong sada momen na tumatsay na arga ala tungon di periode kepemimpinan ni Huriata sadari di Tikion. Kami mah nagabi sada anak buah baju ima majalo tohonan hapad di tahun jala laos tongon musi 20 sian 20 alu halak 26 halak mahami naung nasian partohonak kian jala laos dising di bagasan haradir do hami ima manang natu dia pe hami ima di tempat ton jala di bagasan lasngeroha di bagasan tikiope di bagasan roha nama dok mau lihat rohami nang tua manami inanami paresis ni Huriata HKBP Rapdohot nang Padita Resort ima nang marga dia kapaniroyo muna selama calo Padita hami di tonga-tonga ni Huriata dilihok kamu na donang akamutihan na arga maniroi mangarahok kami mangalihon ng akapuda na uli na arga jalasahan ng dibagasan tikion partikian na uli na dinggan ima di nama jalutohonak kami di saluhu na tutunang akapuda parsiajaran naong pinasaha munay ima nagabi mutihan na arga dui ng di tonga-tonga ni ngulu nami dada ola ni partikian ima di nama jalo tohonanon alai sahat ma nang tujuluan ni hari suaksoni matutu nang diaka pangula nagok tiki Padita Guru Huria Bibilfro Diakonis asa toktong matutu bo kamu memahami di bagasan tangiang muna di naung gabi dongan saulau muna hami muse gabi pangula nagok tiki di bagasan tikiong upasahat hami donang roha mau liatin hami ima turuas dohot parhalado ni Huriata HKBP Pia Raja distrik 2 Silidung nagabi bulahan amak wida hami manipat hari Jumat sahatu partikianon takas do di paradi hamuna ingana non di bagasan las miroha hamu majakku kami uli jala dinggan jala nyamak kami sahatu partikianon
manupak matuhata di bata di pasu-pasu di haradio muna nagabi bulahan amak di bagasan tikion di ramoti jala di pasu-pasu Tuhan jala di perbisuki mahamu suaksoni manang nahuhaholongi hami ima huria HKBP Palembang Resort Palembang Distrik 15 Tabaksel ima datongon niuluhon Sumbaksel ima datongon niuluhon ni Amang Paresis Perdita Singal Silalahi suaksoni nang diamang Ebenezer na 70 suaksoni dohot nang ruas dohot parhalado atik tung adong larap marparsaurat dison ujako kami dututu pilihan na arga ala tung macai marsitutu dohamu mangalihon sian las niroha muna dukungan dana namar perdemuan nang di ulauta sahatu partikianon daktar balosok kami ing hinadinggan ni pabahena munay alai martangya kita tuduhata di pasu-pasu ruas in huria parhalado nang songoni hamu nang namanguluhon huriata asa toktong tututab banangak kalas niroha sian hami na 20 walu halak doho nang sudi keluarga pe pasahat hamuna mamang tabi holong niroha nami turuasta na di huria HKBP Palembang sian hami pe di bagasan las niroha do hami maka muliati honing jalalos di somanang pasahaton nami roha mauliati nami tusudina nang panitia na dong di kantor pusat soni nang akabiro pembinaan na setoktong tutu mangalihon nang akanauli na dinggan partikian maniroi mardalan tutu ulau non di halo jauh munah di ramoti jala di pasu-pasu Tuhan hamuna secara khusus matutu mese nang diaka ketua lembaga pendidikan teologi na setoktong mangalihon pengajaran na tung macayarga tuhami bu itu tu tolhas nang sahat tu tikion suaksoni ma nang diaka ruas ni huria inganan pakoba sion nami ganup tuhata mana masu-masu napatiur hodoh nama nabay nang akalas ni roha manang nadi dia pe hami makubasi selama calon pelayan di tonga-tonga ni huria secara khusus manang dia kayanakon na di yanakon nami istri manang na suami natoras nami ganu marsada-sada manang nasima tua nami doh nang saluhu na nangaka keluarga alatakas dututu di payuhut tamu hami memuka sian nabar di bagasan parsikolan menempuh waktu yang sangat-sangat panjang bui hita tutu sahat nang di partikianon alai sada na marga siani molo tupe sahat tu partikianon naing dohonota ikut toktong do hita rap memuji di batah sada pasu-pasu na pinasahat ni di batah lui nang di hita ganu marsada-sada alani ido di bagasan tikion di naung majalo tohonan hapat ditahu kami na 20 walu halak di bagasan tikion pura jumi hamido dada ulaon na majalo tohonan non ima nagabi sada puncak di tonga-tonga ni ngolu nami alai naung marga ima odo awal ima dinalaho makobasi dinalaho mangulahon persuruan di debata tuhita alani igabi alani tanyako kamu nama hami na 20 alu halak dison asa gabe pangula ni hurian na burju mahami mangulahon ulaw nami i jalama perbuehon perbue na dinggan asa gabe tiruam mahami diparangi doho nang dia kapangalak kape asa gabi akan nabisu mahami ima di nama ngadupi nang akka hamaolon dahat parsorio dope nalaho sia dupan nami marhiti nang akka pakobasion dohon asa
Saya tuktong mahami mangulahon ng aka ulaw na muli dope tu juluan nyarion. Alanido parpudi sa hali upasahatami ma roha maulete nami tuhita saluhuna horas ma. Na mangihut na parpudi bimbingan pastoral sian pimpinan HKBP na pinatolhas ni Padita Dr. Dionald Sinaga, Kepala Departemen Koinonia HKBP. Horas mari kita salutna. Huria ni tuhata hami pasahaton bimbingan dohot arahan atas gor ni Upui Eporus. Nahu persangati hami Upui Eporus amang sekretaris jenderal amang kadek marturia amang kadek diakonia rab dohot keluarga narap hita di bagasa tikion aka manami inanami preses songok-songoni aka manami inanami pangula nagoktiki jala secara khusus amang Padita Resort Palembang, amang Padita Ebenezer Napitupulu, rabdot amang Preses Distrik Sumbaksel Padita Victor Singal Silalahi. Sudi ruas ni Huria narak marpungu di bagas joro di HKBP Piara Jaun. Suak songonido na madohoti at sarata di bagasan sadarion marhite media elektronik. Moleate nang dohonon nami tu HKBP Piaraja nasa iradi toktong gabe bulahan amak di akka ulaon penahmisan di tonga-tonga ni Huriatta HKBP. Secara khusus keluarga ni akadongan nami Padita na majalo tohonan hapad di taon sa darion terlumubi ma akka anggi iboto nami amang inang Padita na majalo tohonan marhite Upui Eporus di bagasan sa darion. Terpuji ma tuhatta na di bagasan asi dohot holong ni rohana toktong madongani marmudu-mudu jala mamasu-masu Huriatta HKBP jala mamarar Huriatta HKBP gabe pasu-pasu di Portibion. Odo ari na jinadihon ni Jehovah hari yang istimewa marulupulup jala marlas ni roha mahita disi. Taba 20 Padita ni HKBP. Laho utuson ni debata suruon ni Tuhani patupahon pakubasion pararaton barita nauli ulaon marturia padimudimun parsaoran ulaon Koinonia dohot patupa ragam ni ulaon asini roha diakonia songonido dohot patupahon akka ulaon administrasi di tonga-tonga ni Huriatta HKBP pasauton tri tugas panggilan gereja. Tuhamuna dongan nami na 20 halak Padita na baru. Na baru majalo tohonan marhite Upui Eporus. Ini adalah titik balik kehidupan. Kesempatan memulai sesuatu yang fresh, yang baru. Jala naung martohonan Padita hamu. Pesan kami, don't take it for granted. Jangan sia-siakan. Arga situtudo tohonan hapad di tahun ini. Silehon-lehon ni debatadoi. Unang parmeam-meam hamu. Jala unang margait-gait hamu di tohonan hapad di tahun ini. Jala unang marnaleba. Alay naing pakyo muna sa doktiki. Ganu pari. Laho para didiri. Tupak kubasyon na umuli do pena tuak katiki na nang roon
Jot-jot dirokon upue porus, be teachable servant. Artinya jangan mau puas dengan keadaan sekarang, tetapi terus mau belajar. Ikon di bagasan biar ni roha do hamu, biar ni roha mida jahoba do hamu. Ikon di bagasan roha na marsitutu, marhoba sian nasaroha. Majakon jala mangulahon tohonan hapad di tahuni. Asa anggiat nyan marhiti hamuna, tung marsangap goar ni Tuhani. Jala gorang jol mana taruli pasu-pasu, tarlumobi ma pasu-pasu hata ni Tuhani. Jala lam angur guarni hagabipi. Ingot tamuma akamang do tinang. Tung unang arong yan nanggo sahalak nama bahen gabe so angur guarni huriatta hagabipi. Naing marhite hamu na 20 halak. Ikon angur guarni huriatta hagabipi. Sau ma songon na pinasahat ni upue porus di napasahat ton tohonan hapad di tahuni na kaningan. Nunga didok padita saldo huta barat gabi pangula na burjo nama parbuehon na dengkan rodi sa leleng ni leleng na tung torop ruas ni huria dohot masyarakat na may-mayma di kehadiran muna godang na makirim di pakkubasyo muna dohot di hadirio muna na macayuli di akka partodio muna, makirim di partodio muna, makirim di pengetahuan muna, mengirim di aka inspirasi dohot motivasi silehono muna. Padita na hinirim ni ruas ni huria nang masyarakat di bagasan partikianon ima padita na burju. Natuari diodolhon upue porus lapatan ni padita na burju. Dakkolan di karakter alay do di kompetensi. Naburju do na olo meningkatkan kompetensina. Kompetensi marjamita, kompetensi marmusik, kompetensi melakukan pastoral na menguatkan. Dohot aka kompetensi na asing. Marhite kehadiran muna, nyan gabe songon ni hirim ni gurang jolma. Lam tubu jala lam tuguma haporsiao ni akaruas ni huria. Doh masyarakat na humaliang. Unang sebalikna gabi tata rohana sida. Alai naing nyan gabi lam tubuh jala tugu haporsion nasida. Alani kon secara sadar dohamuna manukun tu dirimuna. Who am I? Why am I here? Siapakah aku? Dan kenapa saya ada di sini? Tuhan menginginkan pendeta HKBP hadir. Jala marhite gogo nasiat tot di perbadia lam boy mahamuna manukol-nukoli haporsiaon ni akaruas ni huria jolma nagali gabi margogo jolma na marsa gabi tarapuli na aguan pakirimon gabi dapotan pakirimon pakihamumay akamang dohotinang hala putih hamumay asa anggiat saut na sinitasita ni rohani keluarga, na sinitasita ni rohani ruas ni huria, jala na sinitasita ni rohani pimpinan ni HKBP dohot akarunga muna akapadita di tonga-tonga ni huriatta HKBP. Para di hamuma diri muna gabe padita haposan, haposan di nautik, haposan di nagurang, haposan di tikki di ida halak. Jala haposan tarlumobi tiki suarong mernida ido karakter haposan jala dihakam karakter haposanodo pangalaho kejujuran seret niroha labas doho patas niroha holong doho dame naso ipolat diperak sabar tabah tangguh dan percaya diri. Karena itu bangunlah dirimu mulai sekarang nungagurang na mga lehon akka wejangan dohot akka harapan tuhamuna akamang dohot inang. Jadilah pendeta yang berkarakter, yang setiap saat bisa memberikan motivasi, bisa memberikan inspirasi, bisa memberikan semangat dan kekuatan baru, menjadi
pribadi yang tampil tangguh dan percaya diri, kuat, elastis, dan tahan uji. Pos doroha dihamuna akamang dotinang padita 20 lalu halak padita HKBP na ditahbiskan di bagasan sadarion dipargugui tuhat tahamuna gabe na poso na burju pangula na burju. Bersama dengan anugerah Tuhan kita akan memberikan pelayanan yang terbaik, striving for excellence, berupaya melakukan yang terbaik demi kemuliaan Tuhan dan demi gereja yang kita cintai HKBP. Tuhat tamatotong madungani jala mapargugui hamu. Barita tuinganan na holomi laos jongjong mahita saluna. Ikodo anota barita tuinganan na holomi imadamena Damena manoktogi Ayang bisar doha diuron Ngasau tuna ologi Uwasa di Kristus foto Saleleng-leleng nahi Tatangyak koma piliata Ali di bata amanami na di Banua Gijang hodo haroruan ni saluhut sileho-leho na denggan dohot nasa uli basa na moliutus hupasahat tami masian na nilihom mitu hami pilihan nami tuho say jalo may gabiwap na hutus di jolom pasu-pasu may jalaramoti asa ho parhasya kami pilihanon pati bulhon harajaw mo di tonga-tonga ni huriam dohot di Portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutad dahami, gudang ni sileho-leho mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite, Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manami na di Banua Gijang, say pinarbadia magwarmo, say rogo maharajawmo, say saut malomani roham di Banua Tongaon, songon na di Banua Gijang. Lehom matuhami sadarion hanguluan siapari, si sama dosa nami, songo panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Una kami togihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago.
di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakon Tuhan debata ma bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debata ma bohina tuho. Jala di pasaor homa damena tu todim. Sa metatu acara na marpoto ima pimpinan ni HKBP Rabdohot Akapadita na baru majalotohonan.